होशियार। होशियार, होशियार। आरएनएसएस दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। आरएनएसएस दादागिरी नहीं चलेगा। Aphrangsi North East Karbi Live kelang do-an aphan neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli men Sami Mirlin Ingti Katharpi. Nanglitum sitame non theklonglo, neli karjap lake Rongnihang KSA office athengno alongsi dolo, pu alangli video journalist tame nanglitum aphan paklang ponpo, non ladak protest dobomlo. Labangso protest lake non pen lake do kali, lake patumi pen labangso protest chengponsi alanglitum pachethang pathe-angvaksi non puanta alanglitum protest ponbomlo. Nanglitum aphan kecheng pen nangthan ponpo, kopi apotsi labangso along alanglitum kachesong pon nangkok ma pulotangte RNSS mate Rachanatmak Nonia Sangyukta Sangh pu asong alanglitum sitame Meghalaya along President Droupadi Murmu vangji pu pen alanglitum memorandum pidunlo. Labangso memorandum lake PGR lapen VGR alongle along kedo amonit atum alanglitum sitame kachepahemphu ponji mate halabangso alongle along permanently settle ji aphansi labangso memorandum pidamlo. Lapen laso alam arjulong pen KSA mate Karbi Students Association lapen ASDC Youth Forum atum Kheroni Tiniali along ingsamjin pen chesong damlo mate protest damlo. Labangso protest damdet arpen laso arni thot pen alanglitum sitame memorandum pidamdet pen laso arni amatsi arni kangsam porphai pho malom pen hem kachevangpo pu ahut pangthek thekthe atum areng ahu nangkepaso mate nang murder dundetji pu an kabor-i. Lasi laso alam kadokave chethanglo lapen ladet pensi hur chodut pen ladak Diphu along chot ta kali, la Bokolia pen dak along, Manja along pen dak along lapen non ladak Diphu arongsopi along sitame alanglitum erset prungset pen chesong padoponlo. Lapen alanglitum sitame non ladak nanglitum sitame thekponlong ladak penang an armu do, alanglitum sitame arjupon nang alanglitum ni ko-ansi labangso kachesong padoponji ma lapen labangso indefinite alanglitum ingkir ponchek, lasi komantu ahutsi alanglitum labangso indefinite tame ingkir ponji ma. Nanglitum kachesong pen non abangke halabangso arni Kheroni along la ilitum Karbi akhei aphan pangthek thekthe atum nangketheng pen nang murder dundetji pu an kabor-i atum alanglitum aphan nanglitum kachesong pen non abangke bang krepho an nep long-etlo. Lasi nanglitum bang kre choksi di kalang. Nanglitum nep-etlo. Lasi alanglitum aphan jail thap chot pen nanglitum chok ma mate alanglitum aphan kaprek asai angdeng sitame dengpon nangji pusi nanglitum mathalo. Aphrangsi pini Karbi Live atum aphan sitame chorolo, pini labangso nelitum sit-in demonstration along nangchetongdun pen, pini nangtum nelitum aphan ning nangpathedun pen, nangtum aphan labangso kachesong abang rat ahong klam along kevanji aphan nangtum pini dak kevang pen nangtum aphan sitame choro pon parpiklo. Lasi ahoklo pamu pen nangli nangkarju abangke lalo, nelitum kechengsi ademand abangke lalo, kedamtang nini aphrang sitame ilitum Karbi ariso ejang atum aphan, Karbi ariso atum aphan areng ahu kepasodun. Lasi hala abangke pangthek thekthe atum lake angtan pen kevang atumsi lapuson nangcheplang. Lasi nelitum kipuji abangke lalo, lason thakthak a-incident abangke aphrang pen adopiklo. Kedamtang Bokajan along ta dolo, lapen labangso Kheroni along sitame ningkan kep aphrang 2014 sitame halaso ahut tame same incident lo, lapen same place alongsi halangtum halaso sitame lason a-case dolo. Lake repeatedly si dambomlo. Apotsi neli kamatha mate nelitum pini labangso kachesong pen kipu kangtung abangke non ilitum law and order aphan ilitum hodailo, penap penap diklote alanglitum bail vangpo, bail pen alangtum puthot ako alanglitum nangchonplot. Lasi lapuson abangke ilitum along chokchedet nangji pulo. Pini ilitum Karbi Anglong along kedo ilitum akhei atum akesung ahut pini labangso angtan pen kevang atumsi ilitum aphan lapuson ereng ahu nangpasolo. Pulotangte alanglitum aphan ilitum penap penap dik alangtum pini law and order atum nepponcheklo. Pini penap penap diklo pulotangte alangtum aphan bail pen alangtum aphan nanglo tuplot lepo. Lasi nelitum kipuji abangke lalo, nelitum kachini kangtung abang lalo, alanglitum aphan abangke dak Karbi Anglong pen amatsi alangtum aphan ke adim pekponpedet nangpo. Bangsi nelitum abangke kachini kangtung. Lapen pini labangso hini akachesong abang ta lalo, nelitum haladak pen abangke eviction asai abangke dengponvek nangpo, labangsi nelitum chesonglo. Lasi alangtum aphan ingnang ponchot pulotangte penap penap dik ke bail pen jokplot lepo, juipong lepo, la-an thakthak si ako next achumathai bompo. Apotsi dak Karbi Anglong pen amatsi alangtum abang plungpit nangpo, plungjui nangpo, dak kedo adim amatsi pekpedet nangpo. Lason criminal minded amonit atum pulotangte lake aning mate angthin aphutar lok amatsi latum ke keme kalidetlo. Lasi latum aphan ke ilitum ladak Karbi Anglong along abangke itum adim nangpaterdunde nangpo. Lasi la alanglitum aphan abangke dak pen amatsi toiplot nangpo, bangsi kadokave aphan tame chiningrilo. Lapen nangliphan puthot nangkarjuji alam abang lapu henlo. Kheroni along kadokave ili Karbi akhei atum dam pen protest damlo mate chesong damlo. Lapen halaso ahut Karbi Anglong Autonomous Council mate authority atum ilitum aphan lamchak nangchipikanglo je non kevangji ingkoi arni chingki chingvai pon nangpo. Lapen ilitum dangdam me. Ilitum incident kepho pulo tangte ilitum ke krepho arnisi incident kepho. Anke non anke ilitum ke det-olo di kalima. Lasi nanglitum halabangso ingkoi non kevangji tarik ingkoi arnisi ma chingki chethan ponji pusi ngai pu. Lasi laso alam aputhak nanglitum satisfy vek ma? Mane ilitum pini pen abang bongsi itum kachingvai nangji apot non ke ingkoi si alanglitum chepathik rong. Lasi laso alam aputhak nanglitum satisfy ma? Nelitum satisfy ma kalima kalang ma abangke nelitum ke non ta satisfy kalidet ajoine si itum chesong pon nangkoklo. Nelitum abangke non ta ining kepho damde, ining kangsam damde ajoine si itum chesong pon nangkoklo. Lapen pini nelitum jongsi satisfy det asonte nelitum ladak chingrumredet nangpo, armu chingrumredet nangpo, nelitum chesong joklo nangpo. Sa non abangke nelitum akhei tame sung parpiklo lapen sungveklo. Apotsi labangke 20 an pu abangke nelitum ta der ke der-olo. Bonsitame nelitum ta satisfied fe pusitame nelitum abang kachesong abangke ingtonthedet nangpo. Lasi nelitum abangke la 20 arnisi nelitum aphan ke ingkoi arnisi nelitum aphan nanghanglo, chingvai nang pulo. Lasi halabangso kachingvai sitame nelitum apen a president lapen a secretary asar atum sitame alangtum dunpo, chingvai dunpo. Lapen jongsi laso ta positive result ave pulo tangte labangke kachesong abangke la-anso si angdeng nelitum dampo. Sitame non amat abangke neli kipu abangke lalo, nelitum sitame ning kangsamse ke dolo. Puvoiphit tame kachingki me abang thetan ajoine si ning chepaningding nangkoklo, nelitum abangke tarik ingkoi an abangke lason peaceful demonstration abangke nelitum abang chesong pon abangke ingtontelo labangke. Lapen nangliphan nangkarjuji alam abang lapu henlo. Ilitum research ateng pen langdamlo pulo tangte 2011 census West Karbi Anglong along ke Bhojpuri mate Bihari atum ke 10.37, lapen ili Karbi akhei atum abangke 49.68. Lasi haladak ke pudam-elo pulo tangte Bihari atum ke second majority lo. Ili Karbi akhei atum si ke-onglo. Puvoiphit tame 2011 pen non alo pulote 10 years lo. Ni, lasi non anke aphai ta bat vekpo. Lasi laso alam aputhak nangli pilo pu-ikji ke? Labangso alam aputhak abangke pudamlo pulo tangte ilitum mo pen ilitum kachesong sitame ilitum lamthe sitame notin leaders pen tame chethan ponlo je ilitum ke bang akhei aphan bang kepek abang ilitum bang pangar pon nangpo. Athe lason pulo tangte ilitum jongsi adim pek ponbom pulo tangte la-anso si dak nangbat bompo. Lasi non alanglitum akhei atum det kalilo, along kaprek kaprek Karbi Anglong arat along, alongri along sitame, along kaprek kaprek non ason Khatkhati, Bokajan, non ason lapu Howraghat along sitame bang akhei atum si nang dominate bomlo. Apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen chelang pame nangpo, ilitum non tribals mate ilitum inglong aso kalidet atum aphan abangke ilitum adim aklong kepek aphan abangke lang pon pame nangpo. Kali pulo tangte pini alanglitum pini ladak second position non alanglitum dolo. La-an thak mo kecheng mo kejut abangke alangtum si nang dominate kangjangpo. Apotsi ikhei longri jongsi chinghon pulo tangte ilitum abangke lahai abang ilitum un-an abang cheraikom pon nangpo. Neli abangke. Nangliphan kejutsi nangkarjuji alam abang lapu henlo. Non apor lake HS lapen HSLC, HS final year lapen HSLC atum satlang ketok aporlo. Tame non labangso kachesong dokok ajoine, hur chudut ajoine, non abangke indefinite ban abangke ingkir pon nangkoklo. Lasi alangli la satlang ketok students atum tame kedam kevang asiksak dokok. Lasi nanglitum nangthan ponji ma, nanglitum labangso indefinite ban komantu ansi kangpu ponji ma? Nelitum patumi officially Central Executive Committee nelitum Karbi Lo Charli Asong inglong pho pen press meet pado ponlo, lapen halaso press meet along sitame nelitum than ponlo je nelitum ke Karbi Lo Charli Asong pen ke kebon ba kangkir abangke nelitum ke declare ponpe. Lapen exam dokok apotsi nelitum abangke students aphan karangkha mate gari motor karangkha pu abang nelitum labangso asai nelitum deng ponpe. Lapen pini ke penang an arat atum kemanghu do je Karbi Anglong abangke KSA atum pensi kebon pon pusi penang an atum do. Seta neli labangso alamthe aputhak abangke neli kipudun kangtung abangke lalo. Nelitum students aphan chot kali, nelitum akaprek atum aphan anta nelitum ke rangkha ponpe. Setame labangso a situation non nangkelerok abangke lalo, labangso incident pen ajoine, labangso incident pen ajoine masi khei alam angjoi masi anuttin Karbi arat ta aning punglo, anuttin ilitum a-Karbi akhei atum masi aning kipung pen ajoine si Atumi kopi kosonlo neta koson nong kachingkir lam ne, netum ta chinine. Seta netum Karbi Lo Charli Asong pen ke isivet netum abang ke khei sentiment kedo along ke netum Karbi khei ma arbung pinak apotsi khei sentiment along netum ke hala daksi netum ke kachedon dun chot. Lapen netum pensi officially kangkir pon lapuson ke ave. Lapen indefinite nelitum ke Karbi Anglong ke bon labang ta netum ke ave. Bonsitame nelitum akachesong abang, ademand abang ke netum abang ke lake indefinite, nelitum labangso peaceful demonstration abang ke netum dak pado ponpo. Lapen netum labangso demonstration along pen abangsi nelitum tarik 20 tame netum council pen chingki chethan dunpo, lapen hala sorni pensi mo netum aphan a-result positive ba kalite negative result tame mo nangklangpo. Lapen pini labangso alamthe nangtum nangkarju abang ke chorolo, netum students aphan tame netum chinghonpik, lapen pini netum labangso kachesong abang ke netum konane Karbi Lo Charli Asong ba students atum aphan, lo charli osomar atum aphan netum kepasiksak dun lapu ta kali, netum alangtum aphan thangnat ta netum pasiksak ave. Nanglitum ta theklongji mo pen ta gari motor tame chelengphu, netum atum aphan pasiksak dunde. Lasi netum akemang abang ke lalo, netum kachesong abang ke lalo, netum abang ke la sonni kachesong abang ke akemang abang netum ademand abang nangpachunpi nangpo, netum ke la-an verlo, la-an pulo tangte nelitum abang ke madu aphan netum pudun thave lapen rat ta manghu nangne je nelitum Karbi Lo Charli Asong abang ke kadokave ta rat alongsi do, nanglitum rat atum ning kachethe atengsi nelitum nanglitum aphan seme nangcherap dunji lapen nanglitum aphan kepasungkrung akam abang ke netum Karbi Lo Charli Asong pen tame netum klemkle. Nangliphan non isi nangkarjuji alam abang dolang. Nanglitum alangli Karbi Anglong Autonomous Council mate authority atum nangchechaklo je non tarik 20 abang ke mane kachingki chingvai pado ponpo pu. Jongsi nanglitum labangso kachingki chingvai along nanglitum positive result longledet pulo tangte nanglitum kopi asai angdeng dengponji? Labang ke chethansi jok pulo, athema langdamlo pulo tangte ilitum kachingki kachethan jongsi kechunlo pulo tangte ilitum a-response jongsi mesen a-response jongsi longlo pulo tangte nelitum seme labangso kachesong ke ington ponkokpo. Bonsitame nelitum akachesong abang jongsi dak ington pondet pen jongsi ilitum akemang chun pondetlo pulote nelitum ingtonkokpo. Bontame nelitum akemang jongsi tarik 20 kachingki chethan pen jongsi chunchedet pulo tangte nelitum abang ke non ason peaceful abang kalidetpo, labang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong abang ke thurlo pulo tangte Karbi arat atumsi nangthurdunpo, lapen mo hala ason abang ke nelitum ta kang-un-edetpo, lapen madu ta itum kang-un-edetpo, mo kevirji abang ke kaluksonji abang ke emethang adim emethang monit atumsi mo luksonpo labang ke. Lasi mo kevangjilang steps abang ke nelitum mo tarik 20 juntu kachingki chethanlo, hala dak aphisi nelitum abang ke than pachinipo seta nelitum abang ke sodak kachesong abang ke isi atovar abang ke nelitum abang ke chesong pon nangkokpo labang. So, lalo alanglitum sitame nelitum ladak kachesong protesters atum aphan chingki aphan bor-i ponlo, alanglitum sitame nangthan ponlo je alanglitum jongsi non kevangji tarik 20 le jongsi alanglitum positive result longle pulo tangte alanglitum ke kachesong ingtonte pusi alanglitum dak pini lamthe nangchepaklang pon. Lapen alangli rat pen nangchepaklang pon ke halabangso PGR VGR alongle along kedo arat atum aphan immediate eviction pado nangji pusi lapu rat atum pen sitame labangso kachesong along lamthe chepaklang pon. Tangte pini le kachesong nelitum lahai abirta sitame nelitum nangpaklang ponbomji aphan bor-ipo. Lasi pini kachesong abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.